Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Tumsi furu politiek plei ini den yari di didon now baka nanga gronpapira, so presidenti Chandrikapersad Santokhi taki. Èn a tori disi mu kon kba now. Iniwan sma di abi leti na en tapu mus man kisi wan pisi gron, owktu na ini Nickerie. Tide wroko di fu 21 fu december di didon now baka, da presidenti Chandrikapersad Santokhi ben de na Nickerie e prati gronpapira. Moro leki 300 sma na ini a aleisi distrikti Nickerie kisi den gronpapira. Te a ben go abra gronpapira, da sani ben waka leki wan sekrepatu. Now wi o psa a sekrepatu, presidenti Chandrikapersad Santokhi taki, èn wi o prati den gronpapira nanga plein. A ministeria fu skoro afersi, sabidensi nanga kulturu sa anga lenti gi wan grupu sma. Den wan di de nanga pensyun nanga den wan di abi 25, 30, 35 nanga 40 yari wroko na a ministeria disi. Bun furu sma di ben abi leti a tapu a lenti disi no ben kisi en bigin fu 2012 go miti 2019. 1004 sma sa kisi a prisiri momenti disi a mun disi. Wan envelop nanga pikin yekeyeke e wakti den tu. Pikin bisnis nanga pikinso moro bigi bisnis e kisi mankeri fu di sani e kmopo fu dorosei kon sondro fu granlanti sabi, smokkelschebung. Dati meki granlanti taki na edemoni sei lekti sa kon na ini edemoni afersi ala fasi. A douane fu wi nanga ala den tra orga di e luku den sortu sani disi sa mu kenki luku finifini, drai ini bere kon na doro fu luku san e psa, san kan du fu meki den kontraban sani disi tapu. Ala disi skrifi poti èn agri na ini a dri ede agri. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.